Bon dia insira hotu ne bena Jesus sadomi. Imi dia kalai, spera katak alin sira hotu dia. Agora, hamutuk fali hau bim febi, I hau ne belun binga dasa. Bon dia binga dasa dia kalai. Bon dia mos bim febi, bon dia mos ba alin sira. Graças ba maromak, hau dia. Bin febi mos dia kalai. Grasa ba maromak hau mos dia. Alin sira, hanesan bye-bye durante minuto tolonulu nyalaran, bin sira se acompanha alin sira iha programa desenho bot usi Biblia. Molo kita rona história ohin loronian, mai tanoin filafale história I versículo semana kutuk nian. Semana kutuk kita rona kona basaida. Bin febi se hanoin kita ni história semana kutuk nian kalai. Sim, sei hanoin. Semana kotuk itarona kata Jesus haraik Espírito Santo basira nebe tuir nia hode tulun sira atu halau serviço nebe nia fo basira molok nia sai balalehen. Ibang hira ma barak rona novidade dia kona ba maromak ni reino nebe Pedro fosai e ma barak arrepende husisira nia sala I fir be Jesus no dar nai no Salvador. Sim, e haloro especial ne. Maromak ni espírito fumoris pon ba ema bara. Los, ben hira ita arrepende husita nia sala, I fir be Jesus nia mate I moris fila fale. Aromak se haraik espírito nebe fumoris fon ma ita. Nune ita nia fuang nebe tos hanesan fatuk, se sai mamar I hakarak halotuir maromak ni hakarak. Los duni. I novidade dia kona ba maromak ni reino, laos 6 kari he Jerusalem dit. Mai be 6 kari to raidog, I tomos iha timor. Los, agora, ema husinação oin começa tuir de Jesus no dar sirania yurai. Hau mo sakarak tuir Jesus, no dar haneliurai, iha hau ni moris. Alin sira mo sakarak tuir Jesus no dar imneliurai los kalai, oin saho bim febi. Hau mos hakarak. Dia kalin sira. Semana kotuk, ita ia versículo dekor los kalai. Alin sira dekor ona kalai. Pasti alin sira dekor ona. Binga dasamos bim febi fier dekor ona. Agora, mai te dekor hamutuk. Ida, rua, tolu. Atus, capítulo ida, versículo 8a. Mai be, ben hira Espírito Santo tun iha imi sesimu kebit. Depois mak, imi bafosasen kona bahau. Dalai datan, Atus, capítulo ida, versículo 8a. Mai be, ben hira Espírito Santo tun iha imi sesimu kebit. Depois mak, imi bafosasin kona bahau. Dia kalin sira, molok ita continua história o hinorong nian, bim febi atu husu balin sira.
Bang hira ita kuda musang rumah ka ai oang rumah, sada makita tengke halo atun ne, musang ne, ka ai oang ne bele moris isai bot. Binga dasa gosta kuda buat rumah kala. Hau gosta kuda ifunan. Taun, se hau hakarak ifunan ne moris iburas, hau tengki badina sregar lor-loron. Tau iha loro, tau mos pupuk. Sing ne los. Se ita rega lorong-lorong, but na beta kuda, nya se sai bot alai si buras. Ida ne kona bai horis. Se kona baita ema, saida mak ema tengki halo para bele aumenta bot isai forti. Se ita hakarak sai bot, ita tengki han barak. Ihan hahan nebe saudavel. Nomos, halo ginastika. Nune ita ni saudi diak i forti. Sin. Se alin sira hakarak bot alai isai forti, tengki han barak. Idia kiutan halo ginastika ka olahraga. Ne kona baita ni físico, o ensaho ema ni fier. Sada makbele ajuda maromak ne povo ni fier sai forti. Mai tarona hamutuk i historia tuir mai. Parte ruanulu resin 5. Karta hodi moris tuir. Haretok ba ema sirani hotu. Feto, mane, menina, meninu, klosan, katuas iferi kusina saung oi-oin. Desidi hodi tuir Jesus nudar sirani liurai. Número maromakne povo aumenta barak. Mai be, oinsa sirani fiar bela aumenta forti. Siran nunca hare Jesus ho sirani matan rasik. Siran nunca kolia honia karona ni hanorin. Sira na be mak uluk hamutuk ho Jesus, labele hamutuk ho sira na fatin. Maromak ne povo hatene kalaya sira tengki halo saida. Maromak hatene atu halo saida bane povo. Maromak hili sira na be spesial husi ema na be tuir Jesus, atu hakerek surat ho di kompleta maromak ne livro santo. Surat sira ne hatete ba maromak ne povo. Keta haluha. Kair metin mensagem ne. Fiar na fatin ba Jesus. Hadomi malu hanesan família. Fo perdaun ba malu. Cuidado. Keta husik ema bosok o. Halai ses husi sala. Paciência ia terus laran. I hein baloran Jesus fila falimai. Iha na bedet maromak ne reinu iha. Itahetan surat sirane. Surat sirane ajuda maromak ne povo para sirane fiar aumenta. Surat sirane halo maromak ne igreja fofon forti. To agora itarona katak ema barak husina sano uin disidi tur Jesus nudar sirane lurai. Laos ema bot det. Laos katuas ferik det. Mai bela barik hanes alin siramos tuir Jesus nudar sirania liurai. Mai be, moço pergunta, oinsa sirania fiar bela aumenta forti? Sim. Ita hatene mai be. Agradece baitania maroma tamani hatene saida det makita precisa. Incluímos com a baitania fiar. Nune itania fiar bele aumenta sai forti. Ne los bin febi. Tambane maroma kili husisira ne betuir Jesus, ho di hakerek surat ka karta rumah, ho di halo completo maroma ne livro santo ka Biblia. Los, karta sirane hakere kona basaida det. Alin sira ini se hanoin kalae. Kona ba, fiar na fatim ba Jesus, hadomi malu hanesan família, fo perdaun ba malu. Keta husik ema bosok ita. Halai se susi sala. Paciência iha terus laran i hein balon Jesus fila falimai. Sim. Babinha dasa, entra e fuan sirane, saida mak difícil liu ho di halo tuir. Bahau,
Dalla rumah ho senti susar ho dihadomi kolega ka família balo. O insa ho bin Febi? Haumos hanesan. Atu fo perdão ba Emma dalla rumah susar tebes. O insa ho alin sira he uma? Mas que dalla rumah ita senti Morris tuir Jesus susar tebes. Ita fo agradece banai maroma tamba nia fo ona Espiritu Santo ne betulun ita o de Morris tuir maromak nilia fuan. Ita mesak la bele. Mai beho nai maromak, ita bele. Los, nudar Emma cristão ka Emma ne betuir Jesus, nudar ita nilirai, ita tem que carmetin ba mensagem sirane. E fiar katak, maromak se ajuda ita e husini Espírito Santo. Ita mos belele na fatin surat sirane, tamba surat sirane, e maromak ne livro santo, nemak, Bíblia. Los, então na tu ita ni fiar sai forti, ita tem que ler na fatin maromak ni lia fuan, e ita ni Morris loron. E se alin sira sedau hatene le, bebe husu iminya pa, ama, ka Emma ruma ne be hatene le, atu bebe ajuda le ba alin sira. Sim, e banhira alin sira le Bíblia, que tahalua ho dihusu maromak ni tulun, atu bele Morris tuir saida maka kere ke Bíblia. Alin sira hanesan bye-bye, ita he versículo de cor cada semana. Versículo de cor semana de nenian, foti husi, 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 9. Surat ne hakere husi apostol Paulo, ba líder igreja niang honaran Timóteo. Agora, bin febe sele ulog, alin sira ibingadasa, se temi tuir sere mag bin febe le. 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 9. Versículo 9. Liefuan hotu e livro sagrado, Liefuan hotu e livro sagrado, mai kedas husi maromak. Liefuan sirane, serve para hanorin lielos. Hatudu emania sala, corrige Emma, no educa Emma para Morris los. Dalaidatan, 2 Timóteo, capítulo 3, versículo 9. Versículo 9. Liefuan hotu e livro sagrado, Liefuan hotu e livro sagrado, mai kedas husi maromak. Liefuan sirane, serve para hanorin lielos. Hatudu emania sala, corrige Emma, no educa Emma para Morris los. Mai tahalorasaon. Nai maromak, ajuda ami atu karmeti bai tebot ni lefuan. Tulun ami atu fiar nafatim ba Jesus. Tulun mas ami atu hadomi malu hanesan familia e pronto fo perdaun ba malu. Ajuda ami atu halaise susi sala e pasensi heterus laran. Amin. Dia kalinsira. Molo kita continue teni programa, ita sebarona música ida. Que tal si
Spera alinsera senafate na kompanya programa sawi dane. Agora, hamutuk filafali hoita, hau ne kolega Mana Carol si Amerika. Bom dia, Mana Carol. Good morning, Bin Hadassah. How are you today? How dia, Mana Carol dia kalai. I'm great, thank you. And I'm glad to be here with you. Mana Carol si Hanoin, semana kotuk ita aprende katak novidade dia kona ba Jesus começa nam kari. Ema bara confessa ser ne sala e fier ba Jesus ne bemate e moris filafali. Sira belehetan perdaun e moris phone liusi maromak ni spiritu. Yes, and we learned how to say, the good news spread and spread. Sim, ita aprende frase novidade dia nam kari e nam kari. Holy in English, the good news spread and spread. Ita hateni katak novidade dia nemos toi hatimor. Ba ita hotu. Jesus mo selo itanya sala, imanan mate, nune ita belehetan perdaun, i moris phone. Agora ita sei ronatan story ida ne holian teto ni English. Ma ita aprende lian English Mana Carol. Part 25. Parte Ruanulo Resin 5. Letters to Live By. Carta hodi moris tuir. Look at all these people. Haretok. Ba ema sirane hotu. Women and men, Feto, mane, girls and boys, menina no menino, young and old, klosan, katuas, i ferik. from many different nations, Husinasan oin. decided to follow Jesus as their king. Decidi hodi tuir Jesus nudar sirane lurai. God's people were growing in number. Numero maromak ni povo aumenta barak. But how would they grow strong in their faith? Mai beo insa sirafier bela aumenta forti. They had not seen Jesus face to face. Sira nunca hare Jesus o sira ni matan rasik. They had not talked to him or heard him teach. Sira nunca kwalia honia ka arona ni hanorin. And those who had been with Jesus could not be with them all the time. Sira nebe mag-ulog hamuto ko Jesus, label hamuto ko sira na fatin. Would God's people know what to do? Maromak ni povo hatene, kalay, sira tengki halosaida. God knew what to do for his people. Maromak hatene atu halosaida bani povo. God chose some of Jesus' special followers to write letters to complete God's holy book. Maromak hili sira nebe spesial, hodi ema nebe tuir Jesus, atu hakerek surat, hodi kompleta maromak ni livro santo. These letters told God's people, Surat sirane hatete ba maromak ni povo. remember, hold on to this message. Keta haluha, karmetin mensaging ne. Keep believing in Jesus. Fier na fatin ba Jesus. Love one another like family. Hadomi malu hanesang familia. Forgive one another. Fo perdaun ba malu. Be careful. Cuidado, Don't let people trick you. keta husik ema bosok o. Run away from sin. Halay ses husi sala. Endure hardship. Pasensya heterus laran. And look for Jesus' return. Ihain ba, loron Jesus filafali mai. Everywhere that God's kingdom spread, these letters could be found. Iha na bedet maromak ni reino iha, ita hetang surat sirane. They helped God's people grow in faith. Surat sirane ajuda maromak ni povo para sira ni fiar aumenta. They made God's young church strong. Surat sirane halo maromak ni igreja fofon forti. Mana Carol hanoi saida kona ba story hon loronian. Oh, this is so helpful. O isa story dane ajuda ita Mana Carol? Well, I want to follow Jesus as king, but I never got to meet Jesus.
I think it would be very helpful to read these letters. Nelos duni, Jesus moris iha tinan rihun rua resim bakoto. Então, itala moris iha tempo história ne acontece. Tambane maka, importante tebes atu na fatin faha história dane. Nune, ema hotu belerona novidade diag. Imana karol hateni kalai. Katak, mana karol belele rasik surat hotu nebe maka kere kusi sira nebe tuir Jesus. Really? How? Iha história ne hotu, i surat sira ne hotu maka parte husi Biblia ninian. Maromak ne livro santo. Oh, of course. Yes, I want to read it all. Banhira itale Biblia, ita bela aprende liutan konaba maromak ne reino nebe moris iha ita nyelaran, ituir Jesus nudar ita nyeliurai, ne significa saída. Ita bela hare Jesus, iha cada história husi Biblia, husi hahu, tore mata. Ibela conhece ne domin, ba ita hotu. Ita mos começa a dominia. Oh, Bin Hadassah, I think reading God's holy book will be a wonderful way to learn more about Jesus and how to follow him. Nelos duni mana Karol. Alin siramos belele Biblia rasik. Sem sedau katenele, bele husu baminan ka aman, ka mestri-mestra, atule Biblia hamutuk. Se alin sirala iha Biblia, dala rumah siramos bela juda imi buka Biblia, nebe imi belele rasik. Bin Hadassah, let's learn some new words today. Mai ta aprende li fon ho inglês. How do you say, I want to know and follow Jesus in Tetun? How hakara conhece ituir Jesus. Okay, so I want How hakarak to know conhece and follow ituir Jesus. Jesus. Let's say that together in English. I want to know and follow Jesus. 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 Let's pray together. May tahalorasan hamutok. God, help us to hold on to your word. Help us to always put our trust in Jesus. Help us also love one another as family and be ready to forgive one another. Help us to run from sin and to be patient in suffering. Amen. Amen. In Hadassah, I want to hear what happens next in our story. How masakara katene saída makakontese tuir mai mana Karol. How about you all? Will you join us again next week for our next Bible story? Yes. Amin afatin fanoin ba alin sira kainang aman sira ne be acompanha del programa idane kata livro de genio bot hus historia biblianien fan ona. Cada libro ida ho folin $2. Imi be kontakto ba numero WhatsApp hitu sia mamuk sia hitu ida ka numero telefone hitu walu hat mamuk. O imi mas bele visita minha página Facebook Honarang União Bíblica Timor-Leste. Imos bele visita minha serviço fatin e Centro Veracruz kai kolidilnya oin. Dia kalin sira itanya programa tona ni rohan. Ami se fila fali mai hodi hamalu kalin sira e loron sábado semana oin horas tukusi hobalu to tukusanulu dadersan e programa de genio bot husi Bíblia. Bom fim de semana e maromak fo benção.